Thulhung lui le thulhung thah hi ipi ham aumjia? Chuche hetthem louna jeh chun Christian tamtah ho hi igot lou helouvin Pathen hotlam jengin ina um jing thei uvin, i Christian hinau jong anoh phah thei kit in ahi. Mi phabep chun thulhung ti hi ipi kiseina ham ti ina het lou helou ahi. Amasan Pathen thu ana sim phot mai leu hen. Ajeh chu kitepna masa chu themmona beihel hile, anina pa mun ding chu kingaito lou ding ahi. Pathen in athu theng isimdoh nau iboncha din phatthei eiboh peh tauhen. Mi tamtah geldan in Bible bulen hi thulhung lui, abuneo pa hi thulhung thah iti jiu ahi. Adih hinalou ham na? Kum 40 val Pathen natonga kachedoh nung hin, mi tampi kakihoupi ho kadong jin, ipi hi thulhung lui ham, ipi hi thulhung thah ham ti kadoh tengle, mi tamjon eidonbut nauva chun, Bible abulen pa Genesis a kona Malaki kikah hi thulhung lui ahi jengin, Matthew a kona Thuphon chan hi thulhung thah chu hijeng lou ham, ti hi eidonbut dan u ahi. Hitobang chu mi alhangpi in igel dan u le ihetthem dan u ana hijeng ahijeh in, i Christian nauva hin khangtou thei mong mong ihipouve. Achang chang le ipi lhagao ham khat in eisuhboi uva ilamkal val uva hi machal bena ding vang inei pouve. Chujeh a chu mi tampi in abulen pa hi thulhung lui, abuneo hi thulhung thah iti jeh u ahi. Chuchu ipi jeh ham tile thulhung kiti chu ihetthem theilou jeh u ahi. Thulhung kiti hi eipao a ipi kiseina ham? Kum 60 chunglam se chun Thadou paova thulhung ti hi aumjia ihetthem diu katahsan in, Sappao vin covenant atiuvin, ipi seina ham itile thu delkil neiya thu kitemto tina mai ahi. Koi ham khat le koi ham khat kikah a, gam khat le gam khat kikah a, kho le kho kikah a, party ni kikah a, kichamna thulhung asem jiu ahi. Thu akitemto uvin, thu delkil neiya, chuti khatia nabol uva ahile, o, hitia hi kabol diu ahi. E, hi e, chutia nabol pouva ahile, keihon jong hitobang chu kabol diu ahi, kapom diu ahi. Chuche thu kimuto, kitemto chu namdet ana hijin, thulhung lui khanglai chun gentheisan in anamdet jiuvin ahi. Kasei jing jengin akicheh kitna dingin hinsei kit mai tange. MNF mihon independent asat lai u chun gamnoiya kum 20 jen thal toh chun amu uvin, India Government Home Ministry ho toh houchamin June ni 30 a kichamna thulhung ajih tauve ti chu iheuvin, chua thu alhun dan u chu India Government chun Pu Laldeng le apuihoi ho koma kihouna neiyin, hiche independent nasat u hi ngauvin lang, hung kisurrender un lang, chutengle direct a election jong bol louva, MNF party hin ministry tuh ngal uvin atin, nadei uvem? MNF mi, MNF sepai ho jouse athal u jong hin surrender soh kei un lang, hiche hung kile ho jong chu nakingoi chonna ding u, jangna domna compensation kapeh ding u nahiuve, kiti ho le thil tamtah anongnai thu kiteptona anei uvin, chule India government koma chun chutobang chu neibolpeh tahtah ding phot uva ahile, MNF government kahi ngal diu ahile, retiree ho kitoudalna thei dinga compensation napeh diuva ahile ti ho, anongkai thil tamtah angeh ho chu nabol bulhing diuva ahile, kagalvon u kakoi ding u ahitai, ati tauvin. Chuche thu kitemtona le kichamna chu Sign abol tauvin lekhabu a. Seal anamden tauvin, athutep u anamdet tauvin ahi, athulhung u chu. Kampao danga isei diu le Memorandum of Settlement jong tithei u tivin. Thulhung itiu chu hiche chu ache dan chu ahi. Nupa kicheng ding hon jong kihetthemna thu alhung uvin, palai asol uvin, akichenna dingte, man le mol ding ho, kichenna ding mun ho, ijakai ho jouse chu asei uvin, kichenna ding thu chu alhung tauvin ahi. Iti jiuvin ahi. India government le Pakistan chun gamgi a kisuboi kit talou dingin kichamna thu alhung uve jong iti thei uvin ahi. Thulhung kiti chu hiche chu ahi. Abulen le abuneo seina hilou ding ahi ti chu ngaito uvin lang. Tichun Bible a hin thulhung chijat chom chom imu nau lah a chun lenpipi ni chu ivet dingu ahin. Hiche chu thulhung, tonsot thulhung kiti ahi. Everlasting Covenant ati le thulhung lui seiset um khat um ahi, hiche chu ijil u angaitan ahi. Tonsot thulhung ati hi gasim leu hen. Jeremiah bung 50 chang 5 ahin. Amahon Zion jotna lampi chu mi ahin doh diu, hiche lang chu amai u angat uva, hung uvin eihon suhmil kit louhel ding tonsotna kitepna a chun, Pakai a eiho tah kitem u hite, tia asei dingu ahi. Everlasting Covenant, tonsot thulhung, lui ngai mong mong talou ding, tonsotna dinga kilhungsa, tonsot holpha thulhung aumin ahi. Samuel thot nina bung 23 chang 5 a, hitobanga hi keima in jong Pathen a kisadet tah hilou ham, ijeh inem itile Pathen in atonsot geiya dingin kitepna eisempin, thil ijakai hi adanchan aumsohsah keije, tin tonsot thulhung chungchang ana seiyin ahi. Ajou tengle kicheh jo in sei u tivin. Tua hi thulhung masa demna kai thulhung lui chu isei masat diu ahi. Exodus bung 19 chang 5 a, Egypt gama kona Israel te Pakai in apuidoh chun Sinai phaicham a chun ummun akisem uvin, chulai a chun Sinai lhanga Mose chu akoutouvin, Israel mipite le Pathen kikah a thulhung sem angaitan ahi. Hijeh a chu tua nanghon kathu nangai uva chule kakitepna nanit jing uleh, mitin namtin lah a kona nangho hi keima mite mong mong nahi diu ahi, ana melchih uvin. Ijeh inem itile leiset pumpi hi keima a ahin, nangho keima dinga thempute lenggam khat namtheng khat nahung hidoh diu ahi. Israel chate henga nagasei ding thu chu hicheng hi ahije, ati. Mose koma Pakaiyin, kathu najop uva, kavaihom, kathupeh najop uleh, kathulhung hi najop uleh, ipi kapeh diu ham ati am? Ahile, tia kingam ahi. Condition anei ahi. Thulhung kiti mong mong hin. Thempu chi, nam lhanchom, nam theng, hina kapeh ding nahiuve, nadei uvem, tin gaseipeh in, atin. Chule bung 19 chang 7 chang 8 isim jom jing uva ahile, hijeh chun Mose jong ahungin Israel mite upa ho chu akoukhom in, chuin amaho angsunga chun Pakaiyin athupeh thucheng jouse chu abonchan ahiltai. Hichun mipin abonchauvin thakhat tah in adonbut uvin aseitauve, Pakaiyin aseidoh chan chu keihon kabol teitei diu ahi, atiuve. Israel mipite hin lhantum thempu chi namtheng hi ding chu ana dei mama uvin, alulhah in, aloupi lhah in, hamphatna ding tamtah aumin, tonsot hinna chan gei jong ako thei ding ahi. Hiche thulhunga hi tahsan umtah um uva ahile, chujeh a chu nasei jouse kajop diu hita, ana kitem u ahi. Chuche lhanthum thempu chi namtheng hina chu neipeh dingu ahipouva ahile, Pakaiyin thu asei jouse, athupeh ho mong mong kajop jing diu ahi, thu oitah kahi diu ahi, tin ana kitem tauvin ahi. Chun Pathen le Israel te kikah a chun thu kitemtona aum tan, chun, chuche chu najop uva ahile, chuche chu kapeh ding nahiuve, atin. Langkhat chun, neipeh diu ahile, kajop dingu ahi, ati kit uvin. Hichu thulhung itiu chu ahung hitan, kitemto ahiuve. Hinla namdet angaitan ahi. Hiche thulhung chu anamdet diu ahitan ahi. Masang laiya mong mong thulhung kiti mong mong chu thisan louva anamdet ngailou u ahi. Hichun Mose jong ahungin Pakai thusei jouse le chonna dan thu jouse chu abonchan mipi ahung seipeh tan ahi. Hitia chun mipin abonchauvin aw khat sah in adonbut uvin asei tauve. Pakai in asei jouse chu keihon aboncha kabol diu ahi atiuve. Chuphat in Mose in jong Pakai thusei sese chu abonchan ajihdoh soh keiyin ahi. Jongle Mose chu jingpi tah in athoudoh in, molsang bul a chun Israel phung 12 dungjui chun maicham akeng 12 nei khat asem tai. Chuin Mose in Israel mite lah a gollhang ho chu asolin, amahon jong Pakai henga pumgo thilto ding le chamna thilto ding bongchal tampi agatohdoh tauve. Chule Mose in thisan akeh khat tobang chu athaldoh in, twibel sungdunga chun akhumin, chujongle athisan akeh langkhat chu maicham maiya chun athethangin ahi. Chujouvin aman kitepna lekhabu chu apudoh in, mipin abenga chun asimpeh tai. Hichun mipin jong aseiyin, keihon Pakai thusei jouse chu aboncha kabol uva, chujongle keiho hi seingai tah a kaum diu ahi, atiuve. Hichun Mose in thisan chu ahamin mipi chunga chun athekhumin, chule aseitai, Vetan, thu kisei hijat dungjuiya Pakai in nangho toh kitepna asemdohna thisan hi, ati. Bongnou le kel thisan chu alai, mipite chu athekhum khum ahitan ahi. Hiche chu thulhung masa alhun dan u le anamdet dan u chu ahi. Ahile, itile hiche thulhung chu lu hitam, dem um hitam tia ilut dingu ahi. Ajeh ipi ham ti ivet diu ahi. Chuche masang chun Hebrai jihpa in hiche thulhung ana seichen dan sei masau hite. Hebrai bung 9 chang 18 a, hiche jeh a chu kitepna masa jong chu thisan beiya kiphutdet lou ahi. Mose in dan thu dungjuiya thupeh miho jah a aseichai phat in, bongnou le kelcha thisan chu twi toh, ponsen toh, hisop toh alan, lekhabu le miho jouse chu athekhumin, hiche Pathen in nangho napeh u thupeh kitepna thisan chu ahi, ati. Thulhung masa chu iti anamdet u ham? Gan thisan a anamdet u ahi. Pathen le Israel ten atem uvin, alhung uvin, amaho kikah a palai dingin Mose apangin, anamdetna dinga gan thisan amanchah u ahi. Chutia thu anamdet nung u, athulhung u anamdet nung u le, Sinai lhanga hi thujop diu pau chu, akitepnau jeh pentah chu la dingin Mose chu lhanga chun achetou tan ahi. Hiche Sinai lhang hi vangphat umtah in kaga che tan. Lunglhal aum lheh jengin ahi. Jingkah ni nouvin ihin salin, adap behseh jeh chun hichea hin songkhol sagi jacket toh ka-ah kop ahi. Hiche Sinai lhang ngeiya hi Pathen in Mose ahin houpi tan. Hitichun, thih kihalna mei bang chun Sinai lhang chu hitichun ahung khu chulchul tan, phaicham lah chun Israel chate chu aponbuh u toh chun aum uvin, van ho ahung kithingin, keh ho ahung khein, haljunna meipi bangin lhanga chun mei le meibol chun ahin um kimvel tan, lhang chu buh kiling tobang mei hin akiling lahlah jengin, akithing lahlah jengin. Chulaiya chun Jehovah chun athujop dingu dan thengtah chu ahin phongdoh tan ahi. Tichun ama o tah a aphondoh kalval in jong Jehovah khut tah a chu muthei tah a songpheng ni in adan chu ahin jih tan ahi. Keima lou chu Pathen dang mong mong nanei lou ding ahi, ahin ti tan ahi. Phaicham a Israel miten ahet phat uvin akicha, Mose, Mose, Pathen in thu seida jeng hen, kathi diu ahitai, atin ahi. Gimnei tah ahi. Sinai lhanga Pathen o hi gimnei mama jeng ahi. Exodus bung 31 chang 18 a chun, Pakai chun Sinai molsang chung vuma Mose henga thusei chengse asei chai soh phat in, hettohsahna pheng teni, songpheng teni, Pathen khut junga kisunsa chu Mose apetai, atin. Mose apetan, hiche Pathen dan 10 itiu hi, thu sompeh, dan thupeh 10 tin jong ilam jiuvin, Pathen ngailutna le mihemte ngailutna dan ana hin, apoimo maman ahi. Songpheng khat a hin Pathen ngailutna li ajih in, songpheng khat a hin mihemte le mihemte kikah a ngailutna ding gup ajih in, Pakai na Pathen chu nalungthim pumpi in, nalungsung pumpi in, nalhagao pumpi in, nathahatna jousea nangailut ding ahi ti hi thupeh loupi pen akhatna ahi ati. Litah a aseiyin ahi. Hiche ho chu ipi ham itiu le, Pathen dang nei hih in, milim anga kun hih in, ajeh bei in Pathen min pan hih in, cholngah ni thengtah a nit din geldoh jing in ti hi ahi. Hiche hi Pathen chunga ibet u chu ahin, hiche dan li ijop nau hi Pathen ilungthim pumpi uva, ilungsung pumpi uva, lhagao pumpi a, ikhut natoh nau chan geiya cholsan a, ihatna jouse uva ingailut nau tahlangna ahi. Asongpheng nina chu hiche hi ahi. Nangma nakingailut banga naheng nakom nangailut ding ahi ti ahin jih tan ahi. Imihem chankhompi ho chunga bol ding ahin jih tan. Nu le pa jabol ding, toltha lou ding, mi toh jon lou ding, guchat lou ding, jousei lou ding, ochat lou ding, ti thu chu ahung jao tan ahi. Hiche dan ho hi ajop dingu ahiuvin, hiche kalval in jong Mose in dan ajih kit in, hiche chu Mose dan itiu ahi, janhi a isei u chu ahitai. Mark bung 12 chang 28, 29 a. Chuin dan thusun ho khat in akinel nau chu ahung jan, chule Jesun amaho kicheh tah a adonbut chu ahen. Thupeh jouse lah a ahoipen, athupi pen chu ipi ham tin adongin ahile, Jesun adonbut in, apipen hiche hi ahi. Nangma nalung pumpin, nalhagao pumpin, nalungthim pumpin, chule nathaneina apumpin Pakai na Pathen chu ngailun. Hiche chu songpeh langkhat a chun ajih in. Anina hiche hi ahi, nangma nakingailut bangin naheng nakom ngailun, ati ahi. Ole. Pakai chun Mose chu aseipeh in, ijeh inem itile namite nangman Egypt gam a kona nahin puidoh ho khu, amaho le amaho akisumang gam tauvin ahi. Keiman amaho jui dinga kapeh lamdih a konin mangang tah in akiheimang loi jeng uvin. Hitichun achamcham uvin bongnou lim khat akisem uvin. Hiche chu chibai aboh uvin kithoina anei tauve. Chujongle amahon asei uvin, Vo Israel te, Egypt gam a kona nangho hin puidoh Pathen te chu hiche ho hi ahiuve, tin asei uve, ati. Sinai lhanga Mose ni 40 le jan 40 aum kah le Pathen toh akihou lai chun, kajop jing diu ahi ti kitepna nei Israel te chun bongnou lim chu ana sem kit tauvin ahi, ana hou kit tauvin ahi. Mose hi thi hitante ahung mongmong tapoi. Pathen dang neisempeh uvin tia Aaron koma chu abilba ho, chaoyang le khi chule sana ho chu ahin choikhom un. Tichun Aaron chun bongnou limin ana semdoh in, Vo Israel te, hiche Aigupta gama kona eipuidoh pau, i Pathen pau chu ahi, tia lamkolna bolpiu ahitan ahi. Vetau, chuchu Pathen in ahet phat chun Mose chesuh loiyin, nami Israel te khu akisumang gam tauvin ahi, ati ahi. Mose chu songpheng ni choiyin lhanga kon ahung suh in, phaicham agalhun phat in, lamthom gin, ging dumdum chu ajan alunghang tan. Songpheng peh ni achoi chu apailha tan ahi. Chuin hiti hi ahin, angah mun u agalhun chun, bongnou lim le lam ho chu agamu tan. Mose lunghan chu adeu jah jeng tan, songpheng teni chu apai jeng tan, lhang noiya chun apai keh tai atin ahi. Chutah chun Mose lunghang chun abongnou lim u chu achupeh in, alahpeh in, avochip soh keiyin, agoi bongsel in, twilong lah a chun alheilhah in, twi thaldoh kit in, veuvin, hiche na Pathen pau hi don uvin, ati khum tan ahi. Mose hi vannoi a ama hi nunnem pen in akirecord in, chunia vang hi lunghang ahi. Pathen jong hilou, amaho semthu ana hou tauvin ahi. Tumasang jep a Pakaiyin asei jouse chu kabol jing dingu ahi. Thungaitah kahi diu ahi, tin thu alhung jou pan bep un ahi. Ahinla ni sotlou chakhat a athulhun u chu asukeh kit tauvin ahi. Tichun Pakaiyin Mose koma chun, amasa tobang bang chun songpheng ni suitemin, hiche songpheng teni chunga chu nangman nasehkehsa songpheng masa teni chunga kisun thucheng chengse chu keiman kasut kit ding ahi. Hiche ni chun asanga simthi ahiuve, Israel mipite chu. Deuteronomy bung 10 chang 2 a kon chang 5 chan. Chule nangman nasehkehsa songpheng masa teni chunga kisunsa thu ho chu keiman tua songpheng teni chunga hin sundoh kit ingting, chujou tengle nangman thingkong sunga nakhum ding ahi, eina ti. Hijeh chun ken jong thinggi thingkalan thingkong khat kasemin, chuin songpheng ni jong kasuiyin, amasa tobang bangin kasuiyin, chule songpheng teni chu kakhut a kachoiyin, molsang chunga kakaltou tai. Hichun Pakaiyin amasa a kisun tobang bangin songpheng teni chunga chun asundoh in ahi. Chujouvin kei jong kakiheiyin molsang chunga konin kahung kumsuh paipaijin, kasemsa thingkong sunga chun songpheng teni chu kakoi tai. Pakaiyin keima eithupeh bang bangin asongpheng teni chu thingkong sunga aum lhon tai. Janlhah chun themkhat ina jil tauvin. Pathen dan thusompeh chu hoiya akoi ham, itiu chu bom sunga chun akoi e, atin ahi. Tua jong chu isim u ahi. Thulhung lui khanglai a athulhun dan u chu nalungthim uva kichen tah in ana record un lang. Pathen in, lhentum thempu chi namtheng hina kapeh dingu nahiuve. Kathupeh ho, kadan ho, kathilgon ho najop uva le, kathulhung hi najop uva le, atin ahi. Amaho chun hicheho chu neipeh diu ahile kajop dingu ahi, kabol dingu ahi, kabol jingjing dingu ahi, tia adonbut u ahi. Kitem ahiuve. Ahinla ajop thei mongmong tapouve. Ni chomlou kah a chun athulhung u chu alouvin ana koi kit tauvin, seiset akai tan. Seiset ipi dia chang ham? Asuhkeh jeh u ahi. Ole, Deuteronomy bung 31, chang 26 sim kit leu hen. Hiche danthu lekhabu hi lauvin lang, Pakai na Pathen kitepna thingkong seh a chun koi tauvin, atin. Hiche songpheng ni hitalouvin, lekhabu ahin, Mose danbu itiu. Pathen thusompeh suhkehna jeh a chonset lhatdoh a hung um ding. Gan kithoina le houbuhna tohna jouse, chondan jechan dan ho jouse le Pathen thusompeh suhkeh ho jouse, gotna ding dan, dan nepnoi jouse jagup val chu hiche scroll lekhabu kijel a hi um ahin, hiche lekhabu chu Pathen thingkong seh a chu akoi u ahi. Thingkong sunga Pathen dan le bom seh a Mose danbu hi Pathen thupeh cheh cheh ahi lhonin, Pathen a kona hung doh soh kei ahi lhonin, hiche chu ajop dingu chu ahi. Ani a, thusompeh le Mose dan chu. Hichu ajop uva ahile, namtheng thempu chi namlhen hi dingu ahiuve. Hinama jongle, Pathen dan thupeh chu bom sunga aumin, alungsung uva chun anei jing pouve. Chuti ahijeh chun gamlha diuva agache uvin ahile, mi toh ajong jiuvin, noti ajouvin, milim ahouvin, pathen dang ahou kit uvin, namdangte pathen ho chu agahoupi ji tauvin ahi. Chujeh chun Pathen in hiche thulhung chu adei tapon. Tonsot thulhung thah vannoi um masanga asemsa chu renew adei tan ahi. Tithah toupeh ding adei tan ahi. Chuchu ana veu hite. Thulhung thah ti kampau Bible a kisei masapen imu chu hiche ahi. Jeremiah bung 31 chang 31 a. Vetan nikho ho chu ahung lhunge, keiman Israel insung le Judah insung toh kitepna thah khat kasemdohna ding. Keiman Egypt gama kona kahin kaidoh pet a kana semdoh kitepna ana suhkeh sao tabang chu hilou ding ahi, tin Pakaiyin aseiye. Asung uva kadanthu kachensah ding, hiche chu alungthim uva kajihlut a, chutengle keima amaho Pathen kahi ding, amaho keima mite hiding ahiuve. Hiche hi amaho koma kakitepna thah ding chu ahi, ahin ti jeng tan ahi. Amaho koma kathulhun thah ding chu Matthew, Mark, Luke, John, Solchahte, Rome, Corinth khatna ahipon ahi. Amaho koma kathulhun thah ding dan chu alungsung uva, alunggil uva kadanthu ho kakoi ding, alungsung uva kadanthu ho kajilutpi ding ahi, ti joh ahi. Amen. Thulhung lui a chu Pathen dan chu songpheng a ajih in, thingkong sunga um ahi. Tahsan chate henga Pathen in athu anamdet got dan joh chu, ama Pathen Lhagao Theng in apenthahsah ho jouse chu lungthim sunga adanthu le athupeh koipeh a jihpeh ding ahi jo tan ahi. I will put my laws into their hearts, and in their minds will I write them. Alungsung uva kadanthu ho kakoi ding, alungsung uva kadan kajihdoh jeng ding ahi. Hiche chu amaho koma kathulhun thah ding chu ahi, ati tan ahi. Hitia chu bung 8 chang 7 a kona 12 isim uva ahile, asuhkhel nauva jong kahepi ding ahi, achonsetnau jong geldoh talou ding kahi, ati tan ahi. Hiche thulhung thah hi khotona thulhung ahin, thulhung lui chu thilbol a kilodoh ding gotna thulhung ahin, kabol jing diu ahi tia mihem in ahatnau le abol theinau manga Pathen dan le athupeh jopna a kona nang themthempu chi namlhen hina lodoh nomna thulhung ahin, thilbol thulhung ahi. Hinla alosam uvin ahi. Hebrai bung 8 chang 8 hiti hin asei kit in, Veuvin, keiman Israel phung mite le Juda phung mite dinga kitepna thah kasemdoh ding nikho hunglhung ahitai, ati Pakai chun. Apute apateu Egypt gama kona puidoh ding nia akhut uva katuh a, amaho toh kitepna kasemdoh hiche kitepna tabang chu ahitapoi. Hiche nikho ho nunga Israelte toh kitepna kaphudoh ding chu hiche hi ahi, ati Pakai chun. Alungthim uva kachondan thupeh peng ting, chule alungsung uva kasut ding ahi. Chule keima amaho Pathen hing ting, amaho jong kamite hiding ahiuve. Asei ngai ngai chu Jeremiah jih chu ahin lhengdoh kit tan ahi. Hebrai jihpa hin Pathen in adeipen tonsot a dinga ana gon chu athilsem ho jouse hin ama Pakai chu angailut uva, adanthu le athupeh ho hi alungsung uva kipah tah a jopna hi ahin. Chuchu vana jong ana gong tan, hinla hiche tah chu Lucifer chun ana dou tan, hiche Pathen dan kipah tah a, lungthim sunga deilhenna tah a, kineosah tah a jopna chu Lucifer in asuboi tan, Pathen dan hi jop angai khoh khoh poi tin aseiyin, vantil hop thuma hop hop khat chu alama chun ahip tan, vana kidouna aboldoh tan ahi. Chutobanga chu Adam le Evi in Pathen dan thupeh le danthu ajop lai u chu athangsetpi tan. Pathen dan suhkeh hi kipa um joi. Nathi lou ding ahi, ama toh nabah joh ding ahi, tia agalhep kit ahitan. Chua kon chun vannoi hi chonset a genthei tah in kum 6000 jen in alhalhum tauvin ahi. Chua chun Pathen in atonsot thulhung hi hin tundoh kit ding anomin, chamna Pathen tonsot geiya um jing kitepna thisan a kelngoi chinglet i Pakai u Jesu chu athila a kona puidoh kit pa chun, phatna lam jousea sucham kim u hen, tia hiche tonsot thulhung dinthah kit dingin Pathen in Vannoi um masang peh a ana tepsa chu, achapa Jesu Christa a hin suhchamkim ding ahin tup tan ahi. Tita bung 1 chang 1 chang 2 a chun, chuche tonsot hinna chu jousei theilou Pathen chun tonsot tonsot masanga atepsa ahitai. Hiche tah chu everlasting covenant ahina chu ahi. Peter lekhathot bung 1 chang 19 a, bohbeh louhel le nolna beihel kelngoi nou Christa thisan lutah a chu kilhatdoh joh a nahi bouvui. Ama chu leiset kiphudoh masanga het masahsa ana hi. Ahivangin phat kichai kona ama nangho dinga hung kilah ahitai, atin, hiche chu Thuphon bung 13 chang 8 a, leiset kiphudoh tila kithatsa, leiset kisem laiya thasa, tia ana sei ahi. Ole, hiche thulhung lui chu ipi jeh a lui hitam? Kajop jing diu ahi, atiuve hinlah, ni 40 bou chakhat in, lhakhat le ni 10 sung sehseh in athulhung u chu asuse uvin. Hiche thulhung chu Pathen thusompeh dan jopna le Mose dan thingkong seh a kikoi jopna ding dan a thulhung kitepna ahin, Pathen in atemin, mihem in jong atem uvin ahi. Hiche chu ana melchih uvin. Hinlah hiche chu abol thei tapouvin ahi. Thulhung lui le thulhung thah kikhelna chu gave jep leu hen. Thulhung lui chu hoilai ham, koite ham, koite koma lhun ham ahile, akhatna a Pathen le Israel te kikah a kilhung ahi. Akikah uva palai a pang koi ham? Mose ahi. Ahile hoilai lhanga lhun u ham? Sinai lhanga lhun u ahi. Sinai lhang mama a namdet u ahi. Ipi a namdet jiuvem? Gan thisan a namdet jiu ahi. Hiche thulhung chu ichan geiya sot ham? Ni 40 le jan 40 sunga chu lui man ahi. Asuhboh man u ahi. Asot hih beh jenge. Tichun Pathen dan chu bom sunga kikoi ahin, songpheng a kisun ahi. Mose dan toh jop a jop dingin, dan jop a vanga lodoh ding gotna thilbol thulhung ahi. Thulhung thah chu na ve kit u tive. Pathen le vannoi mihem chonsetna lhu ho kikah a Israel te bou ahipoi. Adam chilhah a kona hung um ho jouse huhhing ahi kit theina dingu thu hi vannoi um masanga Pa le Chapa kikah a kitepna san aumin, mihemte hi isem dingu ahile, deilhen thei dinga isem u ngai ding ahin, deilheng thei ding ahiu le, hilam kai jong lheng thei uvin tin, hilam kai jong hi alhen thei dingu ahin. Vana kona lhep mang, Lucifer chun ahin lhep teng le, hin lhem lhu ta le chonset a, koi ham mopo ding, koi ham ahuhdoh kit ding, ti thutem um a chun, mihemte sempa Jesu Christa Pathen Chapa hin, keiman amo pong kati ing, akhoh jongle amo lhatdohna dingin katahsa hi kapedoh e, kathi jeng ding ahi, tin ana kitem masatan. Hiche cross a thina ding thu chu leiset kisem masang peh a tepsa, lhunsa ana hitan, chuchu akhang tinin Adam a konin Pathen in ahin phongdoh jing tan, Eden hon a kona nodoh ahi lhon chun, nang chilhah le numeinu chilhah kakidousah ding, aman nakeng khutal jum nachuhpeh ding, nangin alu nasuhchip ding ahi, tia Genesis bung 3 chang 15 a chu huhhingna thutep chu ahin phongdoh ngalin, tonsot thulhung chu. Hichu Adam in asun ho jouse chu, Setha ho chu ahilson jingin, Abraham henga chun hichu thulhung chu ahung ki renew kit in, amavang chu Sinai lhanga thulhung lui Israel chate toh athulhun u chu, namtheng thempu chi namlhen hi dinga, Namlhen thulhung. Israel chaten thilbol, kabol jing ding ahi tia kitepna thulhung chu ahi. Tutua isei u thulhung vang hi chu Pathen in alhun a, mihem ten kabol jing ding ahi ti inei pouve. Imacha ikitep u aumpon, lungsetna thulhung ahin, tahsanna a don ding ahi. Leiset pen masanga kilhung ahin, Calvary lhanga kinamdat ahi. Akinamdatna thisan chu gan thisan hitalouvin, Jesu Christa thisan a ahin namdat ahi. Hiche thulhung hi ni 40 seh bouva lui thei ding ahipon, tonsot tonsot na ding ahi. Amen. Ole hiche thulhung lui le thulhung thah kikhehna hi ihet u angaijin. Hitia chu thulhung thah iti pau hi khotona thulhung ahin, Pathen dan thingkong sunga kikoi, gal a kona gajop ding gotna lampang ahitapon, ama Pathen tahsan ho jouse lungthim chu asuvah in asalvah tan. Hung pen thah thah u le, gucha hih in, otcha hih in, mi tijong hih in ti ho, Pathen dan chu alungthim a hi akoipeh ngal ahin. Chutia chu Pathen dan chu songpheng a kijih a, gal a kona gavet jiji a, jopsah ding got lam hitalouvin, alungsung thim pheng sung uva ajihpeh ahitan ahi. Chuti ahijeh a chu mi jouse Pakai chu heuvin tia, eima insung le gol le pai le insung mite dang ho kihetsah sah angai tapon ahi. Aneo a kona alen chan geiya eihet dingu ahitai, atin ahi. Chutia chu hiche thulhung thah hi chu mihem in kabol jing dingu ahi tin ikitem pouvin, Pathen khotona thilthonpeh Christa Jesu jal a huhhingna thilthonpeh chu tahsan ho chun tahsanna jal a ana don jeng joh ahi. Hiche thulhung lui le thulhung thah Bible in eiseipeh u umsun chu ahi. Genesis hi thulhung lui ahipon, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy thulhung lui ahipouvin, Pathen lekhabu ahi. Genesis hi thilsem tilbu suina ahijeh in, amin a Genesis amin vo ahi. Exodus jong thulhung lui ahipon, ahung potdoh nau kijihna thu ahijeh in, Exodus potdoh bu tina jeng ahi. Psalm kiti ho, Vahchoina la kiti ho jouse hi thulhung lui ahipouvin, thuchih thuhilpa Solomon la ho jong Vahchoina la ahijon ahi. Ezekiel, Jeremiah, Isaiah, Malachi themgao jih jouse hi Malachi chan geiya thulhung lui ahipouvin, prophets, themgaote ahiuve, thulhung lui ahipouve. Chutobanga chu Matthew hi thulhung thah ahipon, Matthew, Mark, Luke, John thulhung thah ahipouvin, ipi hiuvem? Gospel, kipana thupha bu ahiuvin. Leng Christa thusim mi li in ajih uvin, hiche chu four gospel ati jeng u ahi. Kipana thupha bu li te ahiuve, thulhung thah ahipouve. Solchahte thilbol jong hi thulhung thah ahipon, Pentecost nia Lhagao Theng hung lhungin, solchahte mangcha Pathen na ahin toh uva, ga ahin soh in ahung pung jing tauvin. Chuche thusim solchahte thilbol ho thusim kijihna bu ahin, Doctor Luke jih ahin. Solchahte thilbol, The Acts of Apostle ti ahi. Thulhung ahipoi. Rome, Corinth, Ephesia, Galatia, Philippi, Colossae, Thessalonica khatna, thot ni itiu. Paul lekhathot ho jouse hi thulhung lui ahipouvin, thulhung thah jong ahi kit deh pouvin ahi. Paul lekhathot letter ahijon ahi. Amen. Abu neo hi thulhung thah ahi tia nagel laiseh le mi nangai laiseh a chu, Pathen thu nahet chen lou ding ahi. Bible bulen hi mi in thulhung lui hi ati sungsea chu, ipi lampi hijongle Pathen thu, huhhingna thu laimu tahtah chu amu ngailou diu ahi. Thuphondoh iti ho, Peter lekhathot ho, hiche ho jouse hi thulhung thah ahipouvin, Peter lekhathot, letters ahiuvin, Thuphon itiu jong hi lekhabu nunung pen hi thulhung thah hilouvin, Jesu Christa ahung kiphondohna, Revelation ahi, Apocalypse, thuphondoh ahi. Ole, hitia chu thulhung lui le thulhung thah chu ihin hetthem penpen got tauvem? Ipi ham thulhung lui aluina jeh chu? Hiche khalkhal hi Bible a konin kahin simdohpeh nom uvin, Hebrai bung 8 chang 7 a chun, ipi jeh a thulhung masa chu ana oimo ham ti ina vet diu ahi. Chang 7, chang 8na a, kitepna masa chu themmona bei hile, anina pa mun ding chu kingaito lou ding ahi. Amaho a-oimon, atin hiche hi aseiyin ahi. Ipi a-oimo ham thulhung masa ahi? Thusompi a-oimo ham? Mose dan a-oimo ham? Pathen a-oimo ham? Israel te joh. Amaho ati hi koi hidinga naginchat uvem? Israel te chu a-oimona ahi. Thulhung masa ki-oimona jeh chu amaho Israel te chu ahi. A H A M, ama, ama H O ho, a-oimo ahi. Mi tampi chun Bible bulen Isaiah lekha ho, Psalm ho hi a-oimo ham ati jiuvin ahi. Chujeh a chu themgao Isaiah in, vohsa le thil thet um le juchasa naneh diu ahipon, hitobang neh ho jouse chu Pakai in meikong toh ahung ni le ahalvam ding ahi ti ahin sei teng ule, hiche chu thulhung lui chu la. Isaiah lekha jih meimei abulen lang ahi, thulhung lui ahitai, ati tauvin, vohsa neh ding ithanop jeh u chun. Vetau, thulhung chu ipi sei nam ti hetlouna jeh chun, Pathen a dinga thil khohtah a eipuilut ding u ahi. Pathen amatah in ami angailut Israel te koma, hiche thil thenglou ho hi naneh lou ding u ahi tia hiselna dan apen, health law itiu chu, health principle chu apen. Janlhah in kichen tah in ijil tauvin, dan thusom ho le selna dan ho hi cross a noimang ahipouvin ahi ti ijil uvin ahi. Juchasa ho jong naneh diu ahipoi. Hiche tangsa ho, buipi ho, vacha sumbupi ho, muthang, mulukol kiti ho jouse hi naneh diu ahipoi ti chu jat chom chom ajih in ahi. Hiche chu health law itiu hi ahi, hiselna dan. Thulhung ahipoi, hiselna ahi. Chutobang banga chu, Sam lekhabua leiset le sunga thil um jouse hi Pakai a ahi, ti imuvin. Hiche hi chu Sam jih hin thulhung lui ahi, abulen lang Pakai a hi mong mong tapoi e thulhung lui hi, iti diu ham? Isai bung 53 a, ama chun ithemmona jouse apoin, ama kivohna chun eiho damsah in ium tauve ti kijih in, isalmon jing jeng uvin, hiche ho chu thulhung lui bu bou chu me hiche, dem um ahitai, iti jing nalai diu ham? Soma khat le tolom ipromote ding uva ahile houbung in, Malachi a chun iti soh kei kit uvin, Malachi bung 3 chang 10, Leviticus bung 27, itiuvin, soma khat le tolom topung ding member ho koma isei teng ule, abulen pa hi ikeudoh kit kit uvin. Abang le thulhung lui ahitai itiuvin. Thulhung lui ahile oimo um ahitan, oimo ahitah le manthei ahitapoi tina ahi. Alui ahitai tina ahi ahile, Bible bulen hi society a jih dinga tolom tohtoh ding hi ihitapouvin. Hinla Bible Society a dingin pan nasatah in ila diu diu tauve. Kei jong Vice President kahin, Auxiliary ahi. Golte ho, Bible hetthem louna hin igam u Christian na hi eisuboh lheh uvin ahi. Pengthah kahi ti hon, beri ichep ichep uvin, ina lhung uva hi, gari meikhu hung doh bang hin, hung khudoh hen hun jengin. Kouva ho ina sanpeh puh jeng uvin, ilhai sanpeh puh un. Thisan bang leu hin, tulai a chun iset lhasan hen hun uvin. Apat li pa khu hiche khu hi khum em ti dinga kilom in. Hiche ho hi thulhung lui le thulhung thah ihetthem lou jeh u ahin. Bible a chun Deuteronomy a iti mu uvem, aga kine lou thing ho chu nasuhmang ding u ahi, atin ahi. Hiche kouva ga ho hi neh ding chi ahipon, jandang le kichen tah in sei u tiuvin. America gam kache laiyin kaloite chu kadongin. Kouva hi ipi jeh a sap gam a hi aneh lou u ham, tamtah le atu uvin. Nahon naneh ji uvem katile, e, kane pouve, atiuvin, einuisat uvin. Keiho India gam a vang nasatah a kaneh u ahi katin. Mitha lentah in eive uvin ahi. Nahon naneh nom lou uva ahile, ipi a dinga America hin kouva hi naman u ham katin. Kouva hi poison tam behseh ahi jeh a chu insect killer semnan, ganhing thana ding semna kaman u ahi, atiuvin ahi. Mi gan thana ho chu eihon ina ne uvin. Pengthah kahi ti ho chun mi gancha thana ine uvin. Jesu Christa chu thulhung thah palai ahin, Pathen khat seh bou ahi, ama le mihem kah a palai jong khat bou ahi, ama chu mihem ahi, Christa Jesu chu. Ama chu mi jouse lhatdohna a ama hung kipeh ahi. Pakai anjan ding kon chun hiche kathisan a kakitepna chu ahi, nangho dinga kapeh ding chu atin ahi. Thulhung thah namdatna chu ama thisan tah chu ahi ti chu ahin sei chat chat in. Chutia Corinth thot nina bung 3 chang 3 a sei bangin, lekhatui a kijih hilou, Pathen hing lhagao a joh ahi. Songpheng a hilou a tahsa hingpheng a joh ahi. Solchah Paul chun ahin seidoh tan ahi. Abana chun hiche thulhung thah chu hitihin ahin khah tan. Chule keima amaho Pathen hing ting, amaho jong kamite hiding ahiuve. Asuhkhelnauva jong kahepi ding ahi, achonsetnau jong geldoh talou ding kahi. Amaho din kachapa athitan, ti ahi. Hiche Jesu Christa thina ding thu tonsot a kilhung ana umsa, Calvary lhanga atahbeh a tahsa a hung thina tah chu thulhung thah kitepna namdatna chu ahi. Chutia chu bung 16 a chun hiti hin imuvin, chang 8 a, nang toh kitepna khat kanei tai, hiti chun nangma keiya nahitan ahi, tin Pakaiyin aseiye. Aloupi lheh e. Pathen in Eden chonsetna jeh a mangthaisa Adam a chilhah tonsot a mangthah ding ho chu achapa Jesu Christa in eihung holdoh uvin, Calvary lhanga eihung holdoh un, achapa thisan in eihung chodoh kit uvin, ama a ina hi kit tauvin, thulhung kitepna a eilutpi tauvin, keiya nahitai ti hi Pakai kamsoh ahi. Hiche thulhung thah le thulhung lui hetthem louna hin ichonset jeh u hi naisai louvin, lunglhaisel a Pathen hot lam tah eiseisah uvin, lunglhaisel in Pathen deilou lam jongin eihinsah uvin, lunglhaisel a Pathen deilou lam a ineh uvin, idon uvin, ikham chung chung jeng uvin, lunglhai tah in Pathen dan ho eisuhkehsah uvin ahi. Chuchu Satan achih dan, mi lhepna doibom ahin, thulhung thah le thulhung lui hetthem louna hi. Mi phabep chun jan masa langa ijil tah ma bang un, cross um masanga chu Pathen dan 10 ho hi jop angai jing nalaiyin, Jesu Christa cross a thi a kon in jop angai tapoi, thulhung thah phat in i um tauve, atiuvin ahi. Hoilai a kijih hi asim khah u ahide o katin, kasim kit jiji in Bible hi, mi simdoh jat vang chu kasimdoh hih beh in, vei jat ham khat vang chu kasimdoh nai. Hitobang ho vang chu kamu pon ahi. Chujeh a chu thulhung lui a Seventh Day ho hi na um jing nalai uvin, eiti jiuvin, Pathen thuseina ahin. Sabbath naneh nalai uvin, eiti jiuvin. Thusompi cholngah ni kanit chu Thulhung Lui a agel jeng u ahi. Bible a umlou hel, hapta khat a ni masapen Sunday iga nit u le, Thulhung Thah ahi iti soh jiu ahi. Thulhung Lui khanga um uva, beri jong nachep kit pouvin, cha jong nadon nom pouvin, Thulhung Lui a um nalai uva. Kova jong nane nom pouvin, Thulhung Lui a um nalai uva, eitiuvin. Beri ga chep khut chu Thulhung Thah dan a gel u ahi. Kova ga lhaisan peh chu Thulhung Thah dan a gel u ahi. Hiti lam chu ahipon ahi. Thulhung kiti chu jouva ijil ho chu ahi jengin, Thulhung Lui le Thulhung Thah chu. Ipi chu hitia lui chu, Pakai in asei jouse kajop jing diu ahi tia. Thilbol thulhung a, thempu chinam theng hi lonomna a, Pathen dan thupeh jop dinga kitem uva. Hinla ajop thei pouvin ahi. Amavang chu Thulhung Thah a chu mihem in kajop diu ahi tin ikitem mong mong pouvin. Pathen lungsetna kidang tah Calvary a Pathen thulhung namdatna thisan Calvary Cross a hung kibung lha chu min ana mu a, keima jeh ahi, keima eilhatdohna jeh ahi ti ahet teng le, Lhagao Theng natohna jal a penthahna hung changin, Jesu Christa ngailutna chun alungsung chu asujun peh tan. Chuteng le alungthim a chun apenthah thah le Pathen dan le athupeh jop nomna chu ahung pengdoh ngalin, Pathen thu hi kajop thei hih beh e ti lam hitalouvin, kasukeh ngam ta mong mong poi tina lam joh a hin apui jin ahi. Hiche chu Thulhung Thah chate ati chu ahi. Ipi jeh in alungsung pheng sung uva Pathen dan thu chu ajihpeh ahitah jeh in, Calcutta Hotel a koima mulou um jongle mi toh jong lou ding ahi. Joseph jong chu hiche Thulhung Thah cha hina hi ana changin, Potiphar jinun luppi dinga akou jong chun, hitobang Pathen mitmu a chonset lentah hi, tia Pathen chunga iti kachonset thei dem atin, anel thei in ahi. Ipi jeh ham? Alungsunga Pathen dan akijih jeh ahi. Amen. Shadrach, Meshach, Abednego ho jong chu mipi ho jouse milim anga akun lai u chun amaho akun pouvin ahi. Ipi jeh ham? Alungsung uva Pathen ngailutna in milim anga kun hih in ti chu ana jihpeh tan. Keima lou chu Pathen dang nei hih tau o ti chu ana jihpeh tan. Chujeh a chu Thulhung Thah chate a chu alungsung uva kathupeh ho kakoi ding, kajihpeh ding ahi atin. Hiche Thulhung Thah chate hi ho jouse chun Pathen dan, athupeh, athutan jouse chu kajop jing ding ahi, tia akitep jeh u hitalouvin, amaho sunga Lhagao Theng Jesu Christa chu ahung chen jeh chun ajop da ngam tapouvin, jop lou thei ahi tapouvin. Hiche Pathen dan le thupeh ajop nau chu Pathen angailut nau ga ahung hitan ahi. Chujeh a chu hiche Thulhung Thah le Thulhung Lui kikhehna chu ahung hijo in. Chujeh chun tujan a hi ipi ham Thulhung Lui, abulen pa hi Thulhung Lui ahipoi. Abuneo jong Thulhung Lui ahi deh poi. Thulhung Thah jong ahipon ahi. Hiche hi Pathen lekhathu ahi. Leng Christa leiya ahung lai chun New Testament itiu hi aum naipon. Genesis a kona Malachi chan bou hi aumin. Hiche chu Pakai Jesun Thulhung Lui tin asei khapon ahi. Hiche hi kathu chu ahi, atin ahi. Pathen lekhathu chu ahung guilhun theina dingin, Pathen lekhathu tin Jesu chun ana seijin ahi. Solchah Paul in Timothy koma New Testament thu ahin sei a chun, lekhabu a isim teng uleh, Pathen lekhathu ho jouse hi Pathen haikhum a kipe ahi, ati. Pathen lekhathu ana ti jiuve. Thulhung Lui, Thulhung Thah tin ana seipha pouve. Amavang chu vangset umtah in iti diu ham, Satan natoh iti diu ham? Bible Society a pang ho chun, abu min ding hin, abulen hi Thulhung Lui tia ana koi u ahin. Hiche jeh hoa chu Bible bulen hi Thulhung Lui ham tia ikou u ahitan ahi. Bible bulen hi Thulhung Lui ahipoi. Pathen lekhabu theng ahi. Hichea hi thil lhungsa ho le hung lhung kit ding ho um ahi. Chutobanga chu New Testament itiu hi Thulhung Thah ahipon. Pathen lekhathu akoikhom thah joh u ahi. Bible toh kitoh chet, Pathen lekhathu Thulhung Lui bu itiu toh kitoh chet, themgao thusei ho adih dan, Jesu chungchang asei ho adih dan kijihdohna bu ahi jeh chun Pathen lekhathu masa jo toh hi akoikhom tauvin, akalgi asem uva. Hiche chu Holy Bible atiu ahi. Bible ti chu Greek pao a kona hung ahin, lekhabu ho tina ahin, bu 66 aumin, chujeh a chu lekhabu ho kiti ahi. Holy ati hi atheng tina ahin, Pathen thu ahi jeh a chu theng dehset a ahi. Hiche Pathen lekhathu theng hi Lhagao Theng a kon louva chu hetthem thei poi. Satan vang chun theitop soh in ajilin, suhchavai dan ho hi athem mama jengin, mi puimang ding dan athem mama ahi. Chuti ahi jeh tah a chu cross thuphondoh mangcha louva hi Pathen thutah hi hetthei ana hitapon. Cross hi hiche kihilna thu adihlou ho jouse hi mudohna thei ahung hitan ahi. Chujeh chun tuni jan hin Pakai nalungsunga thu alhun thah ta em? Mi toh jon ding natha nom nom nalai em? Guchat ding natha nom nom nalai em? Pathen dang nei ho, cholngah ni suhkeh ho hi natha nom nom nalai em? Lhagao Theng in ilungsung uva thulhung thah ahin namkai tan, keiya nahitai ti aw hi ihet nikho le Pathen a hi alhimum dan le alut dan ihet nikho teng ule chun, adan le athupi suhkeh ding dan hi aum thei tapon, isuhkeh ngam tapouvin ahi. Leng Jesu Christa hi ikam u hin aseidoh nasa lheh jengin ahinla, ilungsung uva hi mun aneilou haimo katin. Jesu kaneitai ti jing keiya hapta seh a Pathen dan le athupi hi isuhkeh thei diu ham? Leng Jesu kalungsunga lengpen in aume ti hejing jeng puma hi iti le khamna thei ho chu ibol thei kit diu ham? Chujeh chun sopi deitah te ho, tuni jan a hi thulhung lui le thulhung thah hetlouna jeh hin ngamsum tah in Pathen dan eisuhkeh sah uvin, Pathen thupeh ho eisuhkeh sah uvin, Bible in hiselna dan eipeh u, ngailutna jeh a hiselna dinga eipeh ho khohsa louvin ine jah jah jeng uvin, cancer ivei jah jah jeng tauvin ahi. Akhoh mama ahi. Mizoram hi cancer rate sangpen ahin vannoiya. India gam jeng seh hilouvin, vannoi pumpi a cancer vei nasapen number one ihi tauvin ahi. Christian le kiti ngal le iti le hitabang lomlom a hi i um u ham? Biri, kowa, sada, tiranga, supari le vohsa kida um tahtah inehna jeh u hi ahitan ahi. Chujeh chun tuni jan hin ipi ham thulhung lui, ipi ham thulhung thah, Pathen in eihetsah u Bible a hi ihetthem teng uleh, igamsung u Christian hinkho hi theng satsat jeng ding ahitai. Amen. Alungsung uva kathupeh ho kakoi ding, alungsung uva kadan kajih ding ahi. Chuteng amaho chu kamite hiding u. Loupi lheh inte nati uvam? Ilungsung uva Pathen in adan le athupeh eijihpeh sohkei nadiuvin, ithungailhah ho ibonchauva diuvin Pakaiyin phatthei eibohpeh tauhen.